Бүгүн Үөһээ Бүлүү улууһун дьаһалтатын нэдиэлэтээҕи үлэни былаанныыр мунньаҕа уратытык саҕаланна. Саха чулуу уола Платон Ойуунускай төрөөбүтэ 125 сылын көрсө, тэрилтэ салайааччылара сахалыы кырыымпа уонна хомус доҕуһуолунан Платон Алексеевич угуйар, уһугуннарар хоһооннорун доргуччу аахтылар. Хаатырга хандалы хараҥа хаайыытын хайыта сынньартан харыстан беримэ, хаппытаал хабала ханна да хаалбатын. Биир дойдулаахпыт Саха Республикатын төрүттээбит Исидор Никифорович Барахов соратнига, аҕа саастаах убайа, Саха Республикатын саха норуотун сайдарын туһугар биир өйгө-санааҕа үлэлээбит киһитэ Былатыан Алексеевич Ойуунускай буолар. Өрөйүү-чөрөйүү туругуруу долгуна салгыы Михаил Алексеев аатынан Үөһээ Бүлүүтээҕи республиканскай лицей-интернакка тиийдэ. Килбик кичимэҕэй күннэргэ кичэйэн-хачайан тураммыт, ордук соргуну булуохпут, олох дьолун оҥоруохпут. Платон Алексеевич биллиилээх политическай деятель быһыытынан биллэрин таһынан, аны билигин литератураны үөрэтээччилэр кинини нарын тыллаах лирик быһыытынан сыаналыыллар. Билиҥҥи оҕолор ылан көрдөххө, кинилэр биллэн турар сэбиэскэй былаас тэтимиттэн, революция тыыныттан сүрдээх ыраахтар. Онон билигин биһиги уруоктарбытыгар Ойуунускайы киһи быһыытынан, аҕа быһыытынан, ыал оҕотун быһыытынан, патриот киһи быһыытынан, уопсайынан киһи быһыытынан майгытын ордук арыйарга дьулуһабыт. Быйыл оскуолаҕа саха тылын уонна литературатын учууталлара Платон Ойуунускай дойдутугар Тааттаҕа анал экспедицияҕа сырыттылар. Учууталлар кини төрөөбүт балаҕаныгар, алааһыгар, үөрэммит оскуолатыгар сылдьан бэйэбитигэр саҥаны айдыбыт диэн кэпсииллэр. Маны тэҥэ эмиэ быйыл Казахстаҥҥа баран бииргэ үлэлэһэр туһунан сөбүлэҥ түһэрсибиттэр. Сыала-соруга тыл оскуолатын арыйан, төрүтү-ууһу дириҥэтэн үөрэтии. СУБПУга үс курсу бүтэрэн баран, хас да омук тылын билэр, историяны билэр, саха тылын билэр уонна өссө ол кинилэр тылларын билэр киһи архыыпка үлэлиэн сөп эбит. Оччо дьиҥнээхтик тахсан кэлиэҕэ биһи сахалар дьиҥнээх төрүппүт ууспут архыыптартан. Оҕо төрүт тылынан саҥара-иҥэрэ истэ үөрэннэҕинэ эрэ сахалыы тыыны ордук иҥэринэр кыахтаах. Ойуунускайга анаммыт күнү санааларын сааһылаан үөрэнээччилэр түөрт түһүлгэнэн оһуохайынан уруйдаатылар. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.